Dâ' kèyaè. Dâ' salèrana sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Mukhlis Ansori, dâ' salèrana sè molja ngèrèng bâkto kaator. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Dâ' sè molja rèng seppo, bhâdhân kaulâ Nyai Hajah Karimah. Dâ' sadhâjâ jamaah anggota Kamrat malem Kemmisen sè èmoljâ'aghi kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah dhâddhi orèng sè molja. Kandhâ-kandhâ. Wa ma ta'allaqa min syarif syarfun ilallah. Bilâ orèng panèka apol-kompol neng sèttong tempat sè molja, syarifun indallah, maka Allah molja, molja. Akompol kamma? È masjid, tempat molja. Akompol neng pangajiân, nah, dâlem panèka. Mangkana romana Ustadz Nurdin nèka èmoljâ'aghi kalabân Allah, karena bâdâ èlmo sè molja, bâdâ dzikir sè molja. Mon essèna roma terro èmoljâ'aghi kalabân Allah, essèna roma pabânnya' bâcaan dzikir, pabânnya' bâcaan Al-Qur'an. Nèka èmoljâ'aghi. Nah, roma napa kantor, mangkèn kantor-kantor pon bânnya' pon, bâdâ khotmil Qur'an, shalawatan. Karena dhâbuna Rasulullah, bilâ bâdâ kennengngan-kennengngan rè sè molja bâdâ èlmo, èlmo sè molja dâteng, karena ghellâ' bâdâ dzikir, bahwa termasuk kadhâng kaulâ parèng èlmo hadis-hadis Rasulullah, maka èmoljâ'aghi. Bân sadhâjâna, sampè' ka aèngnga èmoljâ'aghi kalabân Allah. Sampè' ajâmma. Èbelli la, udah, nyambelli ajâm. Ajâm panèka palèng asokkor ka Allah mon èbelli kaangghuy pangajiân. Sabâdâna ajâm terro matè sahid. Matèna sahid ajâm èbelli pangajiân. Karena ajâm sè maso' sowarghâ sè ètorraghi ka pangajiân. Nèka, dhâddhi ajâm karo bân èbelli atèng molodhân senneng pon karo. Senneng pon, alhamdulillah, engko' maso' sowarghâ, akompol abhâreng moso sè adhâ'âr panèka. Kenapa rabu? Sè molja kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâ' nèka nyagerraghi amal, nyagerraghi amal bhâghus. Maka, dhân kaulâ pon bâri' malem Rebbhuwân jhughân mator, Siti Fatimah, Siti Khadijah, Sayyidati, ya, aslinya Sayyidati, jadi Siti Sayyidati, coma Madhurâ, èrèngkes, ya. Muhammad Dullah dhâddhi Dullah. Èrèngkes-rèngkes. Sayyidati Fatimah panèka bisa maso' sowarghâna, èparèngè sampè' èparèngè napa? Kèrèm labun kafan, ya. Labun kafan, kalabân Malaèkat Jibril, ètètèbhi ka Rasulullah, polana sholat sunat saarè samalem bârâmpa raka'at? 200 raka'at. Dhân kaulâ panjhennengngan ngèrèng aghâbây. Ta' bisa bân malem 200 raka'at, ya, ngèrèng bân kamrat. Malemma Halimah, malemma kamrat. Ollè 1000 raka'at. Samangkèn ollè 1000 raka'at. Ghu malem bâdâ polè? Jumat, malem Jumat. Adâ'? È dimma jâ? Ah, mangkat polè Halimah. Ollè 3000 raka'at. Jâ bânnya'an ollè gas. Gas Halimah mon kaulâ mellè 20.000, ya larang, apa, kolakna 12.000, lèbât 10.000 Halimah. Kena aja tanya. Bunya ini mau ngajar, berapa, Mak? 20.000 lèbât. Jadi, Masya Allah, ngèrèng nyarè lèbât pangajiân. Nah, coma, coma sè 1000 raka'at kadhâng mangkèn nèka ghâmpang èlang. Ghâmpang èlang. Sèttong napa? Ango'-ngo'. Ah, ango'-ngo'. Jhâ' la bâ' kaè mala ngajhi malolo, abâ' la katondhu. Lah, ta' ollè 1000 raka'at. Padahal ghulâ kon sakejjhâ' nè, 10 mennit, bulan marèn ngalèya karo kampong atoran, bâdâ dukun kematian. Èlang pon 1000 raka'at. Rogi ta' rogi? Rogi. Kakèyaèna. Nah. Ango' ka bu' nyaèna, bu' nyaè Hajah Karimah. Ya, bu' nyaè ta' lesso marè bocah kabbhi. Yè, èlang pon lagi, èlang. Ango'-ngo' padâ sakanca'an. Lagi. Sakanca'an. Napa? Pokokna bâdâ, Pak. Polana koros, èrasanè polana koros. Lempo, polana lempo. Arowa lempo, kèng lempo ghâllu. Iyâ. Jalan nih. Bâdâ, arowa koros, kèng koros ghâllu. Arapa? Tem-sètemen, nah. Lambâ' bâdâ sè tem, bâdâ lambâ' ghi. Istilah tem-sètemen bâdâ lambâ'. Oh, bilâ laèn tokar, "Bâ'en tem-sètemen." Ca'na tao nèka apa tem-sètemen ghi. Dem sèlèn. Coba-coba nèka. Kadhâng nyalè kancana sè kancana kan ècalè, kan, ghi? Polana sè kajâ, oh, coma kajâ, sala. Polana sè ghun bi'-kebi'ân, petegas lah, bi'-kebi'ân, pas orèng ta' bârâs lah. Sala. Nèka èlang sè buruk, sampè' ka kaangka'an marèna. Ko' ajâm nèka, Mas. Sè la nyembelli. Oke, ko' ajâm napa, ya? Ajâm kampong. Ajâm kampong. Ngoca' lima, makè ajâm kampong mon nèka nè. Nah, èlang. Sè buruk atè, èlang. Ango' ajâm lèhor, sè lempo dâ' nèka. Lagi. Bâdâ bhâi. Nèka. Nèka rèng lakè' bâdâ ghi. Dhâddhi, pajhât tuma'ninah, napa pon bâdâ ponapa la neng-enneng mejjhet, nèka mèraghi, maos wirid, ponapa-napa, pa' la lesso ambu, nèka. Ta' osa ngajhâk sè kancana, pa' la lesso ambu, tèdung, treddhep, bu-ambu'ân, ta' napa. Dhâddhi la torot. Kaulâ bhâr ngajhi, orona ma' kaè tinggal lesso nèka lambu dhibi'. Lah nèka torot. Torot, nèka. Dhâddhi, nèka cepet èlang sè 1000 rakaat. Bâri' aqua, ghun bâri' tong, ko' ya korang, sapa ya? La tadâ', la, bâdâ, bâdâ. Sè sampè' korang ghun aqua, sampè' bunganya la torot. Dhâddhi, cè' ghâmpang, alhamdulillah. Karena lagi lam jual 1000 pon. Terros panèka, ngèrèng. Karena lambâ' ghi' jhâman Siti Khadijah, jhâman Siti Fatimah, ghi' tadâ' perkumpulan panèka. Ghi' bilâ pangajiân cokop Rasulullah. Dhâddhi tadâ'. Sè sakèng bâdâ pon mestè, mangkana dhâbu Rasulullah, "Paghi' bâdâ sèttong ommat sèngko' la matè la tadâ', arèya lebbi bhâghus ètèmbhâng ommat sahabat samangkèn nèka." Maka sebut kalabân Rasul, sebut ahlur Rasul, tang keluarga. Bâ'-abâ'ân panèka sè ampon Rasulullah sèdhâ, pas bâdâ bâ'-abâ'ân pangajiân-pangajiân èsebbhut keluarga. Atanya sahabat, "Ponapa dhân kaulâ maso' Rasul?" Bânnè sahabat. Ajiyâ keluarga. Lho, lebbi semma' moso sahabat. Kenapa nèka? Pangajiân, pangajiân, dzikir, dzikir, macam-macam, masya Allah. Ghellâ' sampè' dâri maghrib sampè' mangkèn apa nèka 7.30. Berapa jam ya? 2 jam aja. Mau beli sampè' 3 jam, ngghi. 3 jam nèka manabi ngajhi Qur'an bisa 7 juz lastarè tamat. Mon ma' kaè, mon sampèyan 3 jam palèng ghun ya kadul, ya kadul, ya kadul. Ya kadul, ya pasti. Apa sih makan ya kadul? Lah, apa sih? Kan di mon ngajhi malah ada magendhâk, ghun dâpa' ya kadul, ada magendhâk. Ya kadul bargum. Èkè cokocana, Mbak. Ya kadul bargum. Tello' raddul, èkèkè' regu. Laku, laku, ada libur. Orèng lambâ' mènè ada laro maklèro malolo. Salam Muhammad. Oke, oke. Lupa kau lambâ', lambâ'. Kaulâ nèka ghi cokocana, Mbak. Cungkun, cungkun, cing. Ini mancung kaulâ lambâ', cokocong kaulâ, lambâ'. Dhâddhi pas dhâbu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan, 5 menit lagi. "Man ahabba liqa Allah Ta'ala, ahabba Allah Ta'ala min liqaihi." Orèng sapa orèng sè senneng tapangghi kalabân Allah, maka lagghu Allah bhâkal mangghi panjhennengngan manabi ampon sè èpangghi kalabân Allah, èsarè kalabân, èpangghi kalabân Allah, kor bâ'-abâ'ân senneng tatemmo moso Allah. Bilâ senneng tatemmo moso Allah, kata mangkèn. Mangkat pangajiân nèka bâdâ Allah, tapangghi kalabân Allah. Bâdâ dzikiran, bâdâ sholawatan nèka bâdâ Allah, tapangghi kalabân Allah. Bâdâ tatangghâna sakè', sampèyan nyongngo' ghi sè bâdâ Allah nèka. Iridai oleh, artinya oleh keridhaan dari Allah. Nyongngo' orèng sakè', nèka oleh keridhaan dari Allah. Maka mon sakè', padâ salang du'a. Du'ana sè nyapot, moso du'ana sè sakè', moso du'ana sè atoghu, mandiyân du'a sè sakè'. Mandiyân du'ana sè sakè'. Nomer duwâ', mandiyân du'ana sè nyapor. Sèttong ta' patè mandi, polana ma' tadâ' jhâjhâna sè sakè'. Bâdâ. Yâ, bâdâ ghun sangarè kakana, yâ. Jhâ' la, jhâ' la, kèbâ molè tèmbhâng tana' ta' ngakan. Bâdâ kèbâ marè. Yâ, bân bâri kencing manis, jârèya manis, ta' nyaman. Dâ' remma, kèbâ molè tèmbhâng na' ta' ngakan. Iyâ. Ibu ini lempo sè nonggui. Sè sakè' jhân koros. Maniyat mandhâr bâk abit ma' sakè' kok lè perempuan. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ nyapè rèng sakè', sampèyan mènta du'a ka sè sakè', Nom. Pasabbhâr, Nom. Pasabbhâr bân sakè', arè bâdâ ridhâna Allah, bâdâ du'ana ètarèma, mangkana jhâ' du'a. Adu'a. Ta' osa mènta bârâs. Sè sakè' ta' osa mènta bârâs, karna sè nyapot la adu'aaghi bârâs. Adu'aaghi ghilir pottrana, tarètanna, pasèra ghilir du'aaghi rè bâ'na rè, di sampèng bâbân maca istighfar. Mangkana bilâ sampèyan nèka, sampèyan mènta orèng sakè', Nom, ko' andi' ana' lagghu' ujian, mangkana tekka hajhât, Nom. Engko' la ta' bisa caca. Sampèyan sè adu'a, sè sakè' nyoro amin. Nèka. Terros ana' yatim. Sampèyan sè teka ana' yatim, ana' yatim ghi' TK. Otabâ SD kelas 1. Aduh, apa na'-kana' kaè? Main apa? Main apa? Leto-leto, tole-tole apa rowa? Kita kidik, kita kidik rowa. Apa? Oh, dek-kadek bânnè, tole-to. Ha, tole? Tole-to. Bu, udah kenal, udah putar ke people kompol. Nah, dhâddhi, abâ' sè adu'a, ana' yatim soro amin. Nèka maksodda. Dhâddhi bâdâ Allah, ghâssa dhâddhi paghi' mon abâ' senneng tapangghi kalabân Allah, maka Allah paghi' bhâkal senneng mangghi panjhennengngan. Bilâ pon kalowar dâri kobhur, dâri kobhur nèka parjhâlânan sampè' èbuwân taon. Makè pangghi kalabân Rasulullah, èsoro ngènom ghâllu, nyamana aèng Kausar. Talaga Kausar. Bilâ pon ngènom panèka sampè' Shiratal Mustaqim dhâggi' nèka sampè' terakhir panèka sehat, ta' osa ngènom polè. Nah, ta' sehat, Pak. Sehat, ta' bângka' apa? Polè. Marèna kalobur, kalowar dâri kobhur, panèka dhâggi' èajhâk pangghi kalabân Rasulullah. Sè ngènomè pasèra? Kaangghuy masyarakat umum, sahabat. Maka sampèyan kasegghut, "Ya Allah, ya Aba Bakrin Siddiq, ya Omar, Usman, wa Ali." Èpanggil, anapa mè' èpanggil? Kenapa ghi' sè aladhin? Sè ngènomè sampèyan, bâri' gelas aladhin nèka sahabat sè empa'. Orèng miliaran panèka cokop bâktona aladhin para sahabat. Empa', terutama sahabat empa'. Lah, kaangghuy ulama-ulama, sè ghi' tèngghi ulama-ulama sè alim-alim, ngghi, ghun lora kèna ghulâ nèka, ghun kèyaè-kèyaè paghârân nèka, insyaallah ghun sahabat. Ulama-ulama sè bhâghus-bhâghus, Rasulullah sè nanèng. Bu' nyaè, bu' nyaè, para ulama, Rasulullah sè marèng ngènom ghâllu, ngènom ghâllu. Anapa nèka? Perjalanan jauh nèka mangkèn nèka. Abit nèka atusan taon, bahkan èbuwân taon. Ma'lè sampèyan, dhâddhi èpanggil. Karna orèng rèya senneng tapangghi kalabân Allah. Ghun sè ètolak, ghulâ malem ngoca', sè ètolak kalabân Rasulullah, "Oh, la, la, jhâ' ngènom, jhâ' ngènom, jhâ' ngènom, jhâ' ngènom." Orèng sè pegghel amoso ka rèng seppo. Uququl ummahat, orèng sè ta' bârno sorèng towana. Rèng towa ghellâ' termasuk mattowa. Nah, dhâddhi mon mangkèn sampèyan bâdâ sè ta' bârno so mattowa, ya nèka ta', ha? Dhuli sapora. Marè sapora pas jhâ' caca'an polè, ta' cobâ'ân polè. Ta' sokkerra, kèng. Ta' padâ kèng ta' pegghel kèng cermet. Ghulâ ta' pegghel ka sampèyan mangkèn kèng cermet ontok. Ya padâ jiyâ, Bro. Weh, ta' sokkerra kèng ta' nyapa'a. Bânnè ta' sokkerra kèng mon acaca kala' rang-rang. Tako' kalèro. Kalèro. Karna rèng towa nèka, anu, mesti lebbi cerèmè tèmbhâng sè ngodâ. Cerèmè rèng towa nèka. Lagi. Otek nèka pon monyè ghulâ malolo. Otek caca, la monyè malolo nèka. Cerèmè. Mon nyetir mobil, Nyonya kaulâ acaca sampè' 100 kalè, kalè kaulâ ghun lèma kalè. Kadhâng tello tèdung sè acaca. Ya, ya. Lakar rèng binè', terutama rèng seppo, lagi, lakar mangkana, kalabân Rasulullah, otek acaca malolo, dhuli kèbâ maca Qur'an. Karna kaulâ ngoca', rèng binè' nèka mon èbitong, saarè samalem 20.000 caca, 20.000 caca nèka 10 juz. Nèka lobâr saarè ghânèka. Lobâr, termasuk orèng bâlânjhâ. Nabâr bâbâ ghun 30 bighi'. Nabâr bhâbâng dâri 1.000 sampè' ka 100. Jadi, oh iyâ, jhâ' talèna ta' teppa'. 100 bhâi, jhâ' talèn, ghun talèn ta' teppa', pas nabâr 100. Nah, jadi kan nabâr bulâ. Jadi cacana rèng binè' nèka saarè samalem, mon èbitong sampè' 20.000. Sajân sè bânnya'an bisa 30.000. Mon bapa' nèka namong 7.000, 3 juz. Bapa' nèka namong 3 juz mon saarè samalem. 3 juz. Mon ibu-ibu, 10 juz. Jadi mangkana mon sampèyan mon akaca-caca malolo, sè èkacaca la tadâ', sè èasèp caca la katondhu, kuwi kan sok, ngèdhâghi sampèyan. Ya, kopèng dulu panas. Bânnè sè panas nelpon, ngèdhâghi cacan bân pola panas. Sampèyan pas ngala' Qur'an. Aduh, la ta' bâbâ mosona. Iyâ. Jadi, rèng sè mo ta' bârno ka rèng seppo binè', mattohi, dhuli sapo? Ta' osa dântè' tella'. Sè nyama matè tè' pang, tè' panggi. Belum bâri' main tenis Selasa. Main Selasa bâri' sakanca sampè' kosana. Ding malem, malem neng parbarang kaulâ bâdâ postingan. La matè. Kanca sè main tenis bâri' matè malem pokol 9. Masya Allah. Ghi' ghun-laghun ghi' aghâjâ', ghi' lebur, ca'-kaca'an. Malem pokol 9 matè. Lantaran tabrakan, keluar tabrakan langsung matè. Dhâddhi sè matè nèka, ya ta' neng anu lagi. Ghi, bisa dâteng cepet, bisa ta' cepet. Ta' kèra polana sè towa'an, bah, kaulâ kadâ', enten. Ngghi, bisa lima kadâ', ayo, Mas. Mon adâ' pa', mon adâ' pa'. So Lukman, karo alè' kaulâ jhâu. Bâri' Awang, Eji Suri, alè' kaulâ jhâu. Kaulâ bâk ngodi karana. Pak Misluk nèka mon 75, bâdâ mon jhâ' orèng sè abinè kaulâ ghi' kènè'. Sè abinè ghi' kènè' kaulâ. Ghi' kètèdungan ya mon Mbak Umi ka Talang, Pak Empuk nèka bâdâ è lao', bâdâ è dâlem lao', kaulâ kadhibi'. Karena patolo' aja kaulâ. Ghi' mantan anyar. Ghi' kènè', lho, mungkin ghi' sehat. Ghi' sehat, mon pa' 80, mana 80. Hadirin, Bapak Ibu, sakadinto ngghi. Dhâddhi, insyaallah, dhân kaulâ mator parèng sampèyan sadhâjâ, sampèyan sadhâjâ, bhâdhân Gusti, parèng sehat wal afiat, parèng tekka hajat, parèng barokah omor, parèng jauh dari musibah, na' poto, na' poto panjhennengngan bhâdhân Gusti, parèng mulja dhunnya, akhirat, parèng seppo, parèng kamulja'an kalabân Allah. Moga-moga paghi' akompol kalabân Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi asraril Fatihah. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Tadi to, insyaallah, kaulâ bân Rebbhu, lem Rebbhu, lem Kemmis, paling sehat ada acara apa bunyi saya 10 menit, ngghi. Umpamana pèrèngnga ta' cokop, duh, bâdâ makaè nambah pèrèng sèttong, ya, berdua pamit, ta' osa, buntu. Mon pèrèngnga bâdâ, buntu. Padâ bhâi lagi. Kali itu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malem Kemmis sè bhâkal dâteng, ya, pamanggi kampungèpon Ibu Sriyati. Ya, ya lagi salon, lem Kemmis polè, ya. Lem Rebbhu, lem Kemmis, bisa lagi salon, ya. Corongan. Ya, bâ salon, lebu nyai lè ta' anu, suarana rat nèser. Yang kok ngibâ, mon tadâ' kok ngibâ nèka ini. Sama di